Standard Bureau, messieurs, dames des PME qui sont là, messieurs, dames de la presse, chers collègues, bon après-midi et bienvenue à ce lancement de nou certification scheme ki SME Mauritius pe lanse ofisielman azordi. Ti gagn apepre 2 mwa de sela, nou ti rankontre nou e nou ti pas an revi seki se certification scheme. E zordi, nou ena leplezir avek nou bann koleg de Mauritius Standards Bureau lans sa scheme la ofisielman. Li ti inportan pou nou ki nou asosie nou avek lorganizasion referans de lil Moris an seki konsern la sertifikasion ek le sistem de kalite, l'AMSB, parski nou panse nou kapav amenn a bien sa proze sertifikasion la dan lintere de tout un chacun ke si nou asosie nou avek bann prestater de servis dan lakalite ki son rekoni e ki kapav vreman amenn nou a bon por avek nou bann proze. La sertifikasion, kouma zot kone, li pe vinn de pli an pli inportan, parski de pli an pli, avek la konpetitivite, avek la konpetision ki ena pou bann prodwi ek bann servis, de pli an pli de bann konsomater pe preske exize ki ou ena enn gaz de kalite dan ou bann prodwi. Ki li dan prodwi, ki li dan servis, zot insiste preske ki ou ena enn sertifika de kalite. E se dan sa kontex la ki nou, nou panse, afin ki nou ed bann PME et a lapanaz de seki se fe o nivo internasional, nou panse ki li dan lintere de tout un chacun, afin ki nou amelior zot konpetitivite, li dan lintere de nou tous pou nou zwenn nou a sa trend de lakalite la. Rezon ki fer zordi nou la. Alor, la sertifikasion, se pou ankouraz zot, bann PME, ader a sa mouvman la. Parski ki li o nivo lokal, ki li o nivo internasional, se enn demann de pli an pli presan ki bann konsomater pe fer. Nimero 2, non selman nou amelior so konpetitivite, me selman li osi permet nou zet enn regar, entre guillemets, kritik, pozitif, lor zot bann process, lor zot bann inputs ki zot transforme atraver zot bann operasion e ki answit vinn bann prodwi fini ki zot pe market. Alor, li interesan dan le sans ki li permet nou zet enn regar lor lasenn de valer ki pran lasa, le procurement, ziska lavant, afin ki nou kapav amelior kalite lor sak pa. Lakalite, se enn process, se enn prosede ki pran letan e li koute. Pa boukou PME ki pou kapav ale investir ladan par limem. Rezon ki fer, nou panse, nou bizin vinn donn zot enn led, e enn led ase konsekan. Se pa enn zafer ki zot pou fer azordi pou le 6 prosin mwa ou kan zot pou gagn zot sertifika e ki zot pou abandone par laswit. Non. Lakalite, li enn zafer kontini e li toultan prezan dan nou bann operasion. Li koumanse, ena boukou dantre zot, petet zot inn travay ar bann fourniser de matier premier ki mintnan, bann operater pe dir zot bizin et sertifie dan lakalite afin ki nou kapav aste sa bann prodwi la. Donk, apel sa lintegrasion. Nou pe integre nou dan enn senn de valer kot a sak letap de sa senn de valer la, sakenn pe asire ki selwi ki vinn avan li dan sa letap la, li pe asire ki li ena enn sertifika de kalite. Afin ki prodwi ki sorti o final, se enn prodwi de kalite e ki li meet bann requirements de nou bann klian respektif e ki li fer li enn plas o soley vizavi d'enn seri de bann prodwi ki zot ena, ki similerman kouma zot pe lager pou enn par di marse. Donk, si nou pena sa zarm kalite la e sa sertifikasion la, li pou difisil pou zot lager a tit egal. Li pou difisil. Li pou vinn de pli an pli difisil avek letan. Au fur et à mesure ki le marse li sofistike, li vinn de pli an pli sofistike. Pou ena boukou plis bann presion lor zot. Ala ki fer nou, nou le, de le depar, rant ladan, amenn zot dan sa long lazourne ki apel lakalite la, e akonpagn zot ladan. E non selman akonpagn zot, fer nou akonpagne de bann profesionel tel ke MSB, pou ena de lezot ankor partner ki pou zwenn nou, enn partner pou zwenn nou lor le tourism e le servis lie o tourism, e enn trwaziem partner ki li osi enn tipe dan leberzman e larestorasion. Parski sa de sekter la, normalman, nou pa inn tro asosie li avek kalite, parski krwayan ki lakalite li rezerve ke pou le manifaktirie e bann prodwi ki zot fer. Donk, nou pe vinn avek sa dan 3 semenn, nou pou inn fini finaliz sa parti la pou bann prestater de servis dan lotelri, dan leberzman e dan larestorasion. Donk, kouma mo dir zot, bann benefis de lakalite, li enorm. Anfet, lakalite, si ou get li bien, se le sel eleman ki determinn sikse ou failure enn konpagni, apar enn tipe lasans. Parski kan ou ena enn kalite, ou ena enn baz de diferansiasion. Ou kapav diferansie ou de bann lezot prodwi ki parey kouma ou pe rod lager pou enn plas lor le marse. Alor, parski li enn exersis koute, parski li enn zafer ki dire dan letan, li penib parfwa, gagn sa disiplinn ki lakalite demande dan nou bann operasion. Sa disiplinn la, pa krwar li tom depi lao e li vini dan enn sel kou sa. Li enn zafer ki nou bizin pratike dan letan, tou letan, e krwar ladan. Ala ki fer, kan nou al de lavan avek sa proze la, nou dir nou pou met dan sa proze la bann dimoun ki committed. Boukou dant zot ki la, zot la parski zot bann dimoun ki montre lintere, zot inn montre enn sertenn commitment. E sa commitment la, li inportan alan de lavan. Parski se sa commitment la ki pou permet zot non selman gagn sertifika, gagn recognition la, me gard li e gard li dan letan, adopte li de tel fason ki li vinn enn kiltir de kalite dan zot bann lantrepriz. Zour nou ariv a sa pwin la, nou kone nou ariv a enn destinasion intermedier. Zame nou pou ariv a enn destinasion final dan lakalite. Parski li enn proses, li enn prosede ki kontini sa, li ale mem. Toulezour, dan sak proses, nou pou ena kiksoz pou nou fer e nou pou ena kiksoz pou nou ameliore. Donk, felisitasion a tou se ki isi, ki ansam avek nou zordi, ki desid pou al de lavan. Nou ena dan nou bann scheme sifizaman de fon pou nou akonpagn zot. E nou sir ki, alan de lavan, ce sera de l'argent et du temps bien investi, parski nou kapav retrouv li dan le rezilta ki nou bann PME pou amene. Ceci dit, nou ena le plezir mintnan introdwir zot Monsieur le Président du Conseil d'administration de la MSB, ki pou, à son tour, fer so diskour. Mersi boukou. Mersi boukou, Misie Rampersad. Ou'nn fer enn bel apersi de sa. Ankor pli bon pou explikasion ki sa, mo pa pou kapav done. Me still, I will give my speech. Today, I feel very privileged and honored to address this audience on the occasion of the launching of this important workshop for the certification scheme on ISO 9001 and HACCP, organized by the SME Mauritius in collaboration with the Mauritius Standards Bureau. This workshop is the first step in the certification process of about 50 SMEs in ISO 9001 and HACCP. The role of Mauritius Standards Bureau is to ensure that its comprehensive range of metrology, standards, testings, quality assurance, and quality products and services consistently meet the requirements of its customers and at the same time satisfy the expectations and needs of the other stakeholders such as subcontractors, SMEs, the government and society in Mauritius. It is to be noted that one of the objectives of the Bureau is to promote standardization and quality assurance in industry and trade. The Bureau has constantly involved in the certification and training activities for the SMEs, as well as testing of food products manufactured by the SME. Ladies and gentlemen, around the world, the small and medium-sized enterprises are a vital engine of innovation and job creation. Therefore, understanding the real challenges and opportunities shaping the future of SMEs is a matter of the highest importance. International standards help businesses of any size and sector reduces cost, increase productivity and access new market worldwide. For small to medium-sized enterprises, SMEs, standards can help to build customer confidence that your products are safe and reliable, meet regulatory requirements at a lower cost, and reduce costs across all aspects of your business. This is what Mr. Rampersad outlined. Ladies and gentlemen, international standards have a definite role to play in the removal of technical barriers to trade and in assisting enterprises in developing economies that are connected to global value chains. Implementing international standards can help provide that confidence to improving exports, which would have an impact on job creation and poverty alleviation in developing economies. Ladies and gentlemen, SMEs and organizations of all sizes can benefit from aligning their operations with ISO 9001 for quality management system. With respect to today's competitive environment, quality is an important feature and enables companies to differentiate themselves from the competition. A company that has a quality management system according to ISO 9001 also signals to partners and customers that the quality aspect plays an important role in its business processes. This creates trust and helps companies to achieve an advantage in invitation to tender and clusters, especially when they have an ISO 9001 certificate. Ladies and gentlemen, for those SMEs involving in food products need to have an HACCP, CCP based procedures which provide businesses with a cost-effective system for control of food safety, from ingredients right through to production, storage, distribution, to sale and service of the final consumer. The preventive approach of HACCP-based procedures not only improves for food safety management, but also complements other quality management systems. The main benefits of HACCP-based procedures are saving your business money in the long run, increase in food safety and quality standards. It also ensures that you are compliant with the law and organize your process to produce safe and hygienic food. Ladies and gentlemen, we feel highly honored to embark in this laudable project of certification and training for some 50 SMEs in ISO 9001 and HACCP. An agreement has already been signed between SME Mauritius and the Mauritius Standards Bureau, and which will include certification and training to these SMEs. The MSB feel very privileged to support this scheme and hope that it will be very successful and beneficial to the country. Thanking you for your attention.